c'est un plaisir de retourner Lyon après 10 ans, je pense. J'ai le siège c'était en 2007. ومبروك عليا معناتها نبيل راز à l'époque ou toute la famille Kharoui, puisque dès qu'on a signé un partenariat à l'époque, j'ai gagné mon premier titre de champion du monde في Melbourne puis Australie 2007. Donc le destin a fait que 10 سنين بعد on renoue اليوم مع سينابيل ومع toute l'équipe Nisma, qui est une équipe très dynamique et très réactive, où à Al-Maïden, vraiment on a des valeurs que je partage كرياضي de haut niveau في حياتي. Donc je redécouvre روح نسمة اللي je me vois en ça. حكيت برشا مع نبيل، حكيت له شوية من الأول على les difficultés اللي أنا نعيش فيها اليوم في التشالنج الجديد. Nabil Qali vient, il va jouer le rôle de grand frère, il va toute la machine Nisma pour me donner un boost de communication. Il a besoin de ce boost là. Malheureusement ما زلنا ماناش في تقاليدنا اليوم في تونس. نشوف فيه في امريكا وفي فرنسا معناتها سي كيلكو شوز دو دوني معناتها يعطيوهم للرياضيين نتاعهم. سي ان ترافاي استراتيجيك معناتها تابع في الخدمه نتاعهم لبرا. واليوم سي اون بروميير، سي بور سا اليوم سي معناتها حدث مهم في تاريخ الرياضه التونسيه اللي ان سبورتيف il va avoir un partenaire de communication qui m'a signé Nabil Qaroui ou Nisma TV ou Nisma Sport. L'idée, c'est normal, Nabil, sa force de création, معناتها الكل تعرفها، من فكرة ينجم يخلق حكاية، من فكرة ينجم يخلق برنامج. والبرنامج هذا معناتها je suis très fier de le parrainer où je découvre معناتها Olympic Games Project. أنا كي كنت صغير معناتها في المرسى بديت السباحة dans des conditions معناتها متواضعة برشا، بيسين 25 متر 6 كولوارات، كي تخرج لبرا تشوف دي باسان énorme 50 متر و10 كولوارات، دي كونديسيون دو ترافاي معناتها مش نفس الشيء. معناتها عمري ما كنت نحلم باش نكون بطل اولمبي، وما كانش عندنا ان اكزومبل في السباحة نتاع ابطال اولمبيين باش انا نقوم بالسباحة نقول نحب نولي كيما فلان فلاني. دونك انا اونتر كيمي حليت الباب برشا في السباحة. J'ai décomplexé beaucoup d'autres athlètes اللي توا كي نمشيو السباحة برك أسامة، tous les autres athlètes aussi. C'est vrai, on découvre اللي حتى كي نمشيو للجوز أولمبيك ما عادش نحكيو على مشاركة وكهو، باش نمشيو ثم برشا دوتر اتليت تشوف معناتها في عينيهم، تشوف لا ديتيرميناسيون باش يمشيو يقال على الميدالية. C'est ça qu'on a gagné à travers l'expérience نتاعي. معناتها حلينا برشا بيبان، واليوم on continue de faire ce rôle-là للمواهب التوانسة، للعباد اللي مغرومة بالرياضة، pour leur dire voilà ce qu'il faut faire, voilà un peu نوريهم voilà un peu la vie d'un athlète de haut niveau في البريباراسيون نتاعو. C'est une première اللي أنا خاطر حبيت نعمل الحكاية هذه كي أنا كنت حاضر في 2008، كنت حاضر في 2012، un peu découvrir la vie de l'athlète كما نفسر لكم سينابيل comment ça se passe، وقت يقوم وقت يرقد، les hauts et les bas، فرحته، ses déceptions، sa relation avec son staff technique، sa relation avec son staff médical، sa relation avec la tutelle Nafitoun، sa relation avec les sponsors. Toutes ces composantes اللي يدخلوا في حياة الرياضي الأولمبي. Donc voilà, je renouvelle mes remerciements à Sinabil en premier خاطر il croit en moi. C'est حاجة مهمة اللي كونه تلقى عبد كيما السيد هذا معناتها يمن بالتشالنج نتاعي وتبناه اليوم في القاعدة اللي معناتها إلى officiellement تبنى le projet أسامة. Et donc on va y aller ensemble. Tokyo 2020 c'est un challenge unique في العالم.